Паян Чӑваш Ене ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Раҫҫейӗн ҫыхӑну тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗн ҫумӗ Марк Шмулевич килсе ҫитрӗ. Правительство ҫуртӗнче республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа IT-отраслӗн аталану ҫул-йӗрне сӳтсе яврӗҫ вӗсем. Марк Шмулевич каланӑ тӑрӑх, ҫыхӑну отрасльне тӗпрен ҫӗнетме май паракан закона алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн 10 000-рен тытӑнса 250 000 ҫын таран пурӑнакан ял-хулана пурне те волокнопа оптика сечӗсем кӗртмелле. Михаил Игнатьев ку вӑл питӗ вӑхӑтлӑ тата кирлӗ пулнине палӑртрӗ. Чӑваш Енӗн ӳсӗмӗсем те аптӑрамаҫҫӗ. Карас ҫыхӑнӑвӗпе республика территорийӗн 98 процентне хупланӑ. Тӗслӗхлӗ вулавӑшсене интернетпа ҫыхӑнтарнӑ. Министр ҫумӗ Михаил Васильевича хисеплесе отрасль аталанӑвӗн стратегийӗ кӗнеке парнелерӗ. Паянах Марк Шмулевичпа Михаил Игнатьев электронлӑ ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен компанисен ертӳҫисемпе тӗл пулчӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра IT-предприятисемпе карас ҫыхӑну компанисен элчисем пухӑнчӗҫ. Ҫав йышра Мегапьютер Intelligence, Мегапьютер Tech, Диасофт, Интернет-сервис, K-Systems, Информатика, Информстандартсофт, Мегафон, Билайн тата ыттисем те. Пухӑннисем отрасль умӗнчи ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Тӗлпулу икӗ сехете яхӑнах пычӗ. Игорь Поручиков, Андрей Шоклев, Республика.